Bloos wäajen daut du jleefst, daut diene Kjinja nich sent doonen, du hast dee noch kjeenmol jecatcht, meent nich, daut dee nich sent daut doonen. Aul dee sajchst, du hast veleicht dien Internet jeblockt, ooda du hast veleicht een Filter aun, un ekj frei mie doatoo, oba wada, wan dien Kjint een Device haft, dan haft dee een Wajch toom daut watchen. Näakjsten Sindach well ekj fa junt un dee, waut online horchen doonen, sajen, daut wie woaren eene sea goode Series aunfangen, daut nant sikj Vewaulta. Un wan jie doa wellen trigj väakomen horchen, daut woat sea goot sennen. Gott tru sennen met daut, waut Gott ons jejäft haft, met ons Jelt un de Dinja, waut Gott ons haft en onse Henj jejäft, woo wie kjennen tru sennen doamet. Un daut woat eene goode Series sennen. Ekj well junt sea Moot moaken, komen to horchen, waut Gott to sajen haft doavon. Wie sent fa väle Joaren, sea väl Joaren hia Jugend Pastors jewast enne Kjoakj. Un daut haft ons eene Jeläajenheit jejäft, met väle Jugend emma to spazieren un en äare Läwes nenn to kjikjen. Nich bloos hia soo en dise Kjoakj, oba aulawäajen opp veschiedne Städen ha wie met Kjoakjen ooda met Jugend jeschauft. Un emma de Jeläajenheit jehaut, met väle Jugend un Elren to spazieren. Un daut es een Dinkj, waut ons emma wada es sea, sea dicht bie ons Hoat jewast, wan wie aun daut denkjen. Un daut es de Wajch, woo onse Jugend vondoag oppwaussen doonen, en de Welt, wua dee bennen läwen, un woo dee sikj motten lieren trajcht to komen en de Welt, wua dee bennen sent. Woo von de Welt onse Jugend vondoag bennen sent, un woo ne Welt dee oppwaussen doonen, un woo wie bennen oppwaussen deeden, daut sent soone veschiedne Welten von schwoat no witt. Un waut wie väl mol jeseenen haben, daut wie aus Erwachsene, aus Elren ooda Kjoakjen, wie haben daut väl mol nich jeseenen, daut, jo, wie weeten, daut es veschieden, wie weeten, Tieden sent aundasch, oba wie haben nich jeseenen, woo veschieden un woo jefäadlich daut es, woo onse junge Menschen vondoag bennen oppwaussen doonen. Un wäajen dee Uasoak motten väle, un ekj meen väle Jugend, junge Menschen sikj lieren, selfst en dise Welt to coping, ooda dee motten sikj selfst lieren, en dise Welt to haundlen, wäajen wie jleewen, daut es, wie jäwen dee dän basten Rot, waut wie weeten, soo aus wie wudden jejleicht haben, aus wie oppwaussen deeden. Un daut schauft nich fa onse junge Menschen. Un ekj deel junt dise Bootschoft met eene groote Passion ooda uk eene Burden met opp mien Hoat. Un ekj weet, jewesse Dinja, waut ekj vondoag well to junt sajen, dee woaren nich aula maklich sennen. Oba ekj well junt vesieekjen Hopninj un gooden Rot to jäwen opp daut Enj von dit. Oba ekj well junt some Dinja vetalen vondoag, waut jie nich jleichen to hieren, besonda aus Elren ooda aus, jo, Kjoakjen, wua wie met Teenagers ooda junge Menschen omgonen. Un bloos toom Aunfank well ekj to junt sajen, ekj vetal vondoag nich to Jugend. Jie hauden kunt buten sennen, wan jie nu noch wellen, jlikj soo, jie kjennen hia sitten bliewen. Oba ekj well bloos sajen, daut ekj räd vondoag nich toom Jugend bejaumren. Daut es nich toom jaumren, wäajen wäa jie sent un dän Gott, waut wie haben. Oba ekj well doawäajen de Woarheit sajen to ons aus Elren un Erwachsene. Ekj laus een, not een Report, väle Joaren trigj aul. Un daut säd soo dit. Un mie denkjt daut noch, doa wuak een Jedanken en mie opp, aus ekj dit läsen deed, un daut säd soo dit. En de States sent jiede Minut 228 Teenagers. Un Teens, wan wie von Teens räden, dan räd wie von soone Jugend, waut doa ut äare Kjintheit-Joaren aul doa buten sent, oba noch nich gaunz mank de Jugend sent, veleicht von 11 bat 13 ooda 14 Joa. Doa sent 228 Teens, waut sikj jiede Minut vesieekjen daut Läwen to nämen en de States. 228 jiede Minut von jiede Stund, derch jieda Dach em Joa. Wan du aun denkjen deist, de kjliene Gap ooda de kjliene Grupp von Menschen, waut daut sent, un soo väle. Un ekj docht dan bie mie soo, na, daut wia trurich un daut wia schod, oba daut sent de States. Doa sent soo väl domme Dinja, waut doa aungonen, un dee kjamfen met soo väl Dinja, soo daut moakt Senn, nich? Oba gaunz kort no däm, dan weet ekj, ekj saut mol en Hospital, ekj luad doa met wäm toop. Un dan doa en dise Wachstow, doa wia een, na, een Magazine opp dän Desch. Un doa wia dit aun. Ekj neem daut dan auf. Un dit es waut daut sajcht. Daut sajcht: "En las últimas tres décadas el tema del suicidio ha crecido de una forma fenómeno aislado a una realidad preocupante en todo el país." Dan sajcht et uk: "Con una tasa de crecimiento de más de 275% en ese lapso, en este lapso." Siendo ahora la tercera causa de muerte en el país entre las personas entre 15 a 29 años. Vesto jie? Daut sajcht, en de latste 30 Joaren haft dit Thema, un wada, dit es aul een elra Report, en de latste 30 Joaren haft dit Thema von Selfstmord 275% oppjenomen en ons Launt. Un mank de junge Menschen, waut sajcht et doa, von 15 bat 29 Joa, de junge Menschen, waut en dee Period stoawen doonen. Eena von dree von dee, dee stoawen un dee sikj selfst daut Läwen nämen. Eena von dree. Oba daut schlajchte Norecht, waut nu doa kjemt un waut de Report sajcht, es dit. Dee sajcht: "El problema es que esta problemática se generaliza y avanza como un auténtico cáncer sin cura." Daut es een Kjräft, waut derch daut Launt fräten deit, un doa es kjeene Heilunk fäa. Dan sajcht et doa hinjaraun: "Wie weeten nich, wua daut häakjemt, wie weeten nich, woo doamet opptohieren." Nu, wan daut nich depressing es, dan weet ekj nich, waut daut es. Oba ekj well to junt sajen, daut es, woo de Welt aun dän Problem naunkjikjt. Nu, de Werkjlichkjeit, de reality es, daut doa es een Problem en de Welt mank junge Menschen. Un wie sent oba nich aun de Sied, wua wie jleewen, daut doa es nich Hopninj. Wie sent uk nich aun de Sied, wua wie jleewen, daut wie weeten nich, wua daut häakjemt. Wie weeten, wua daut häakjemt, un wie weeten uk, woo een Enj doamet to moaken. Wie weeten, woo doamet to haundlen. Doa es Hopninj. Wie haben doa een Varsch, waut wie väl jeläst haben un goot kjanen, en Johanes 10. Un jewesse von june Bibeln es daut 10 uk 11, doa wua von de Sproak, ooda, jo, Sproak jehaut en de Bibel. Oba daut sajcht dus dit en Johanes 10, Varsch 10, daut sajcht: "Een Stäla", un hia rät hee von Soton. Daut sajcht: "Een Stäla kjemt bloos om to stälen, toom schlachten un en de Grunt to brinjen." Oba de Varsch haft doa nich een Enj, wiels daut aundre Poat von dän Varsch sajcht: "Ekj", un hia rät Jesus, dee sajcht: "Ekj sie jekomen, daut Läwen to brinjen, un daut see daut voll opphaben sellen." Kjenn jie seenen? Nu, waut ekj well han, jie sellen moakjen en disen Tekst es, doa sent twee Machten. Doa es Jesus un doa es Soton. Un dise Bootschoft besonda, nu, daut rät en generell to Menschen, oba wie han vondoag met junge Menschen to doonen. Un ekj well han, jie sellen june Jugend doa unja dän Pries hanschriewen. Doa sent twee Machten, waut onse Jugend un onse Teenagers vesieekjen to kjrieen. Daut es Soton. Un Soton haft bloos gaunz auleen een Ziel met onse junge Menschen. Daut sajcht doa, to stälen, to schlachten un en de Grunt to brinjen. Daut es, waut Soton sien Ziel es, besonda met dise Generation von Menschen. Oba Gott aun de aundre Haunt, dee haft uk een Ziel met dee, oba dän sien Ziel es, Läwen to jäwen un daut dee daut Läwen voll opphan woaren. Nu, wan wie soone Statistics läsen, ooda soone Reports läsen, waut de Welt sajcht, dan sitt daut doa nich no, soo aus wan Gott Läwen voll oppjejäft haft. Dan sitt daut doa nich no, daut Gott jewonnen haft. Dan sitt daut doa nich no, daut Gott Äwahaunt nemt. Oba wua Soton dee äare Identity wajchstält, wua Soton dee vedoawen deit un vebrukt moaken deit, daut sitt soo aus haft Äwahaunt jenomen, nich soo? Nu, ekj well een Tekst met junt läsen. En Aposteljeschicht 20, wan jie june Bibeln doa han. En Aposteljeschicht 20 hab wie een sea interessaunta Tekst. Un daut sajcht dus dit. Aposteljeschicht 20, Varsch 7. Daut sajcht doa: "Aus de Jinja dän ieeschten Dach en de Wäakj toopjekomen wieren, daut Broot to bräakjen, un wiels Paulus dän näakjsten Dach räakjend wieda to reisen, räd hee bat medden en de Nacht." Okay, Paulus wia opp eene Missionsreis jewast, daut Evangelium wieda to brinjen, oba dan kjemt hee doa en eene jewesse Städ un doa deit hee een Report jäwen von sienen Mission Trip ooda von siene Missionsreis. Un dan sajcht hee, räd bat eene haulwe Nacht. Paulus, wie dochten, well, uk soo aus mieeschte von ons Prädjasch, nich? Wie jleewen, onse Wieed sent soo wichtich, wie kjennen 2 Stunden räden un daut woat aul schaufen. Jo, daut woat junt veleicht vondoag passieren. Dee sajcht, doa wieren väl Laumpen en de Bowastow, wua see toopjekomen wieren. Un Eutychus, een junga Maun, saut aum Fensta. Un aus Paulus soo lang räd, wia hee faust enjeschlopen. Un aus hee faust schleep, foll hee vom dredden Stock rauf un wort doot oppjehowen. Nu, ekj well junt fuaz vesieekjen to treesten un sajen, waut de, jeef nu dit Paulus met siene Menschen, waut doa toop sent, dee gonen rauf un dis Jung kjemt wada toom Läwen, dee woat vom Doot oppjewakjt. Un dan gonen dee wada trigj opp dän dredden Stock nopp un dan rät hee noch bat zemorjes, soo aus wan nuscht jeworden es. Nu, waut ekj well han, jie sellen moakjen von dise Jeschicht es, waut Butajeweenlichet, waut wie välmol nich seenen doonen, wan wie daut läsen. Daut sajcht doa, daut doa wia een junga Maun, un ekj well han, jie sellen daut Poat moakjen, wäajen en jewesse Äwasatungen, un wan du studieren woascht, dan woascht du enn, dit es nich bloos een junga Maun, dit es actually een Teenager, dit es een junga, dit es een Jugendlicha. Okay? Daut sajcht, dit es een junga Maun, dee sett aum Fensta. Okay? Nu, wie weeten nich sea väl von disen Jung, wie weeten nich krakjt, wäa dee es, wie weeten nich, weeten bloos, woo dee heet. Un daut wia een junga Maun, daut wia een Teenager. Oba dan sajcht daut, dee sat sikj aum Fensta dol, ooda dee saut aum Fensta. Un daut näakjste, waut doa passieet es, dee es faust enjeschlopen. Ekj well han, jie sellen daut moakjen, wan daut sajcht, dee es faust enjeschlopen. Okay? Un aus dee faust enjeschlopen es, dan met eemol felt dee von disen Fensta rauf. Un dit, waut ekj well han, jie sellen uk moakjen, daut wia opp dän dredden Stock huach. Nu wada, wie weeten nich, waut dis Jung doa deed, wie weeten nich, wuarom dee doa wia, wie weeten nich mol, wuarom dee sikj opp dän Fensta dol saut. Oba veleicht wia daut een von jane Teenagers, waut doa bloos jlikjt wieda no hinjen to setten, soo aus onse junge Menschen eenjemol doonen, nich soo? Wie jleewen, daut sent dise onjehuarsome Kjinja, waut doa bloos jlikjen nich mank ons to sennen. Wie weeten nich, waut doa aunjinkj. Oba een Dinkj weet wie, daut dis Jung, dee saut en een jefäadlichet Fensta, wiels de Bibel sajcht, dee wia em dredden Stock huach, daut wia medden enne Nacht, dee haud lang doa jehuckt un jehorcht, goot mäajlich, un dee wia sea schleeprich. Daut weet wie von dise Jeschicht. Soo, daut meent, daut dis Jung, dee saut en een Fensta, waut sea jefäadlich wia, opp dän dredden Stock, opnet Fensta enne Meddenacht. Un kjeena, kjeena moakjt daut, daut dis Jung doa sett. Un de Uasoak, daut ekj daut weet, daut kjeena daut moakjt, es, wan daut sajcht, dee es faust enjeschlopen. Faust enschlopen kaust du nich en 2 Sekunden. Denkj jie ieescht emol, wan jie enne School meed wieren un daut jie emma dit met dän Kopp, dan, oba dan kjrie jie met een Lasch ooda irjentwaut jekjlietat. Jo, sent von jie lachen. Ekj wia mol en een von dise, veleicht denkj jie daut ieescht emol wieren dise mittelalterliche Kjoakjen, wua emma dis, ekj meen, daut Cheerleader, de Chairman un de Pastor kjeemen to jlikj nenn, weet jie daut noch? Dan hauden dee hia bowen twee Steela, dan saut de Pastor doa un de Chairman, dee sauten doa, un dee neemen om sikj dan opp un vetalen. Aus ekj aunfunk to prädjen, dan wia ekj mol en eene Kjoakj to stoaten, dee lood mie en toom prädjen, un aus ekj doa väaren opp dän Stool saut met un luad, daut ekj mol wudd prädjen, dis Chairman, dee muak siene Enleidunk soo lang, meist aus Paulus deed, dan wia ekj doa enjeschlopen, oba eemol dan wuak ekj doa opp, dan wist ekj nich, wua ekj wia. Oba daut brukt eene lange Tiet, wan du west doa enschlopen. Un waut doa oppfaulent es, es daut kjeena, kjeena moakjt disen jungen Benjel opp däm Fensta. Wan, jleefst du nich, daut wan irjentwäa daut jeseenen haud, dee wudden disen Jung komen sennen oppwakjen ooda sajen, dee sull von däm Fensta raufgonen, wan dee wudd rauffaulen? Aula wieren kluak jenuach toom weeten, daut dee saut aum jefäadlichen Fensta, oba kjeena moakjt daut, bat wanea? Bat dee wia raufjefollen. Bat dee wia raufjefollen, dan wort daut aula vewillat un dee rand rauf un finj ut, waut doa jeworden es. Oba dan wia et to lot. Un ekj well vondoag waut to junt sajen, waut jie nich sea woaren jlikjen, oba wie haben väle, väle junge Menschen vondoag opp soone Fenstren sitten, aulawäajen, opp jefäadliche Fenstren sitten un wie moakjen daut goanich. Un waut doa soo oppfaulent es von dise Jeschicht es, wuarom dee daut nich enworden. Hab jie mol jedocht, wuarom de Kjoakj daut nich enwort, daut dis Jung opp een jefäadlichet Fensta saut? Bloos hia wäajen. Wäajen dee muak nuscht von sikj. Daut wia soon Jung, waut doa gaunz stell wia. Daut wia soon Benjel, waut doa sikj soo sach aus dee wia gaunz okay. Daut wia nich soon Jung, waut doa emma jlikj Trubbel to moaken ooda doa hinjen pludren un äwa dän Pastor to lachen, wan de Pastor waut säd. Daut wia soon Jung, waut doa gaunz frädlich wia. Un wie haben väle junge Menschen vondoag romsetten. Un ekj, miene Fru, woaren daut emma wada enn un emma wada enn, wan wie met junge Menschen to doonen haben. Wie wieren wada opp een Camp een poa Wäakjen trigj. Un woo väle feine Jugend doa opp dise jefäadliche Fenstren romsetten un kjeena woat daut enn. Kjeena sitt daut, wäajen daut sent dise feine Jugend. Nu, ekj well waut to junt sajen, waut junt woat oppfaulen sennen, un fa junt junge Menschen, ekj well han, jie sellen june Uaren een Stekj tooschnurren. Oba ekj jleew gaunz bestemt, daut doa kjeene Generation ooda kjeen Mensch ooda kjeene Grupp von Menschen opp de Welt, waut doa soo sea aunjejräpen woat, jeattackt woat von Soton, aus junge Christen. Aus junge Christen. Un hia es wuarom. Wie Christen woaren dolla aunjejräpen aus aus aundre Menschen opp de Welt. Wan daut well Soton irjentwäm attacking, wäm dee en sien Rikj haft. Oba wan dee de junge Christen kaun beschädjen un aungriepen, däa Vestaunt, däa Identity velieren un wajchstälen un dootmoaken, wan dee junk sent, ekj meen, dan haft dee waut dee well. Ekj wia mol Joaren trigj opp een Kongress en Kanada. Un doa kjeemen wie toop, doa wieren sea, sea väl veschiedne Leidasch von aule Städen opp de Welt. Un waut wie doa deeden, es ons Moot moaken un lieren eena von aundren, woo wie kjennen de Kjoakj moaken wausen un de Kjoakj moaken effective sennen, ooda daut wie wudden mea Menschen erreichen. Un ekj weet, daut wia een Maun, daut wia een Moslem ooda een Ex-Moslem, dee wia mol en eene moslemsche Religion oppjewossen. Un dee wia een sea stoakja Leida jewast en dise Religion. Un nu haud hee Jesus jefungen. Un dee deed nu em Wasten romfoaren un prädjen un besonda de Menschen sajen, de Christen sajen, woo dee kunnen de Moslems erreichen fa Jesus. Oba dee säd nich bloos, wie sellen de Moslems fa Jesus erreichen, dee säd uk daut, pauss opp, wan de Moslems vesieekjen junt aus Christen to erreichen fa daut Moslemtum. Un hia es, un dit es waut dee säd, mie denkjt daut bloos noch krakjt waut dee säd. Dee wellen specifically de Christen erreichen fa äare Religion, wiels daut es de jratste Threat fa äare Religion, wiels dee kjanen Jesus. Okay? Un dan säd hee daut, hia haud ekj, un dee säd, 20% von dise Christen, waut de Moslems vesieekjen to erreichen, daut sent Pastors. Un wie dochten emma daut, wan eent wäa een Pastor es ooda een Kjoakjenleida, doa woat Soton väl dolla aunschaufen aus aun eent aundre Menschen, wiels wan hee de Kjoakjenleidasch kaun kjrieen, dan haft hee daut Christentum jekjräajen, nich? Daut es nich soo. Dise 20% von dise Menschen, waut dee vesieekjen to erreichen, sent christliche Pastors. Un 30% sent befriede Lied ooda Ehes. Soo daut meent, wan du befriet best ooda west befrieen, dan best du een Jrad, dan best du dolla aun een Ziel fa Soton aus wan du een Pastor best. Because et halpt nuscht een Pastor sennen, wan du nich kaust een goodet, befriedet Läwen haben. Daut weet wie. Oba wua es dise aundre gaunze Rieej von Menschen, dise aundre Halft von de Menschen? Well, daut sent krakjt onse junge Menschen. Dee sajcht, 50% von dise Menschen, waut dee vesieekjen to erreichen, sent Jugendliche. Un du frajchst veleicht, wuarom? Dee sent nich Pastors, dee sent nich Leidasch, dee sent nich Missionoaren, dee sent nich, krakjt doawäajen. Because wan Soton kaun dee Vestaunt kjrieen, wan dee junk sent un dee velieren un dee bestälen un dee Vestaunt beschädjen, dan kjennen dee nich feine befriede Lied sennen, wan dee jrata sent. Dan kjennen dee nich feine Leidasch sennen enne Kjoakj, wan dee jrata sent. Un doawäajen saj ekj daut, soo väl mol dan denkj wie daut Soton vesieekjt ons aus Christen. Oba Soton es kluak jenuach om een Ziel moaken un sajen, fa waut hee schaufen deit. Wua dän sien Ziel es. Un ekj hab meamol jesajcht to junge Menschen, daut de gaunz wichtichste Staup em Läwen es actually de Tiet, wua dee junk sent. Wiels ea däm daut dee junk sent, dan moak wie fa de Entscheidunk. Wie moaken dee doonen, waut dee sellen un nich sellen doonen. Wan dee nich mea junk sent, dan läwen dee soo to sajen de Foljen von waut entscheit worden es. Oba dise Tiet, wua dee selfst kjennen entscheiden un dee Vestaunt developing deit un dee kjennen lieren Entscheidungen moaken fa äa Läwen, daut es de wichtichste Tiet em Läwen. Un dan moakt daut Senn, wuarom Soton dee vesieekjt. Ekj well junt hia waut Nummasch jäwen, bloos om daut noch een kjlien bät wieda schuwen. Nu, dit es aul een kjlien bät een eldra Statistik. Oba daut sajcht hia, daut von aule Christen, waut opp de Welt vondoag sent, 19 von 20 von dee haben sikj bekjieet, ver däm daut dee 25 Joa wieren. Daut noch eemol sajen? Von aule Christen, waut et jeft opp de Welt, 19 von 20 haben sikj bekjieet, ver däm daut dee 25 Joa wieren. Nu daut, wan dee nu 25 Joa sent, dan haft mau eena von 1000 sikj bekjieet. Okay? Nu 35 haft mau eena von 50.000 sikj bekjieet. Nu 45 es mau eena von 300.000, un nu 75 es eena von 700.000. Von de Christen, waut vondoag opp de Welt sent. Dit es een niea Survey, waut dee jemoakt haben, 2 Joa trigj. Un dee sajcht, de Kjinja, waut sikj Jesus hanjäwen un eene Entscheidunk moaken, fa Jesus to läwen, sent, wada, dit es von aule Christen, waut doa sent. Een kjlien bät äwa 15% haben sikj hanjejäft, ver däm daut dee 6 Joa wieren. Nu 7, ooda nu 6, von 7 bat 11 sent et 32%. Un wan dee 12 bat 19 sent, es de gaunz jratste Rate, 36% ooda mea es daut, mea 37% haben sikj en dee Joarestieden doa bekjieet. Un dan nu 19, doa jeit daut Numma rauf, un sea rauf. Doa sent et om 11%, wan du nu 20 best. Un nu 30 sent et om meist krakjt 5%. Okay? Un dit es waut et sajcht, wan wie daut een kjlien bät dolla reducen, dan daut toopfoten doonen. 95 Prozent von aule Christen opp de Welt, dee haben sikj bekjieet ver däm, daut dee 25 wieren. Un 5 Prozent haben sikj bekjieet, nodäm daut dee, jo, nodäm daut dee 25 wieren. Nu kjenn jie seenen, wuarom Soton aun dise Generation von Menschen vesieekjt to schaufen un dee vesieekjt to moaken, daut dee woaren nich daut Läwen voll opp haben, daut dee waut kjennen vedoawen, twei moaken, vebrukt moaken. Kjenn jie seenen, wuarom Gott aun dise Generation von Menschen focussen well? Un ekj mott junt waut sajen, Kjoakj, un dit es mie soo, ekj jleich daut soo sea von junt, ooda von ons aus Kjoakj. Dit es eent von de väle Dinja, waut ekj soo huach schatzen doo von ons aus eene Kjoakj, daut wie Kjinja Ministries un Jugend Ministries huach opp onse List haben. Daut jleich ekj soo sea. Because wan wie dise Kjinja haben, kjennen met Gott toop halpen, ooda met Gott toop vesieekjen, Läwen to jäwen un Läwen voll opp to jäwen, dan kjenn wie dise Generation von Menschen erreichen un dan kjenn wie de Tookunft erreichen. Nu, waut ekj well haben, jie sellen moakjen von daut gaunze Thema es, wunda jie noch mol, met waut Soton vesieekjt, onse junge Menschen to bestälen? Wunda jie noch mol, waut Soton brukt, wan Soton es kluak jenuach, om specific Jereetschoft brucken, om onse junge Menschen vebrukt moaken. Un mie haft een Dinkj von daut to sajen, daut äwaje Poat von de Bootschoft. Mie haft een Dinkj to sajen, waut ekj jleew, daut gaunz jratste Jereetschoft es, waut Soton en de latste Joaren jebrukt haft, om onse junge Menschen von junk aun daut Vestaunt twei to moaken ooda väatoläajen. Un daut es de Welt, de seksuelle Welt von Pornografie. Un väle, väle Erwachsene weeten daut nich, waut dee ieescht met junge Menschen to doonen haben. Väle Erwachsene weeten daut nich, en waut fa eene Welt onse junge Menschen von doa oppwaussen doonen, un woo jefäadlich daut Thema kaun sennen. Ekj well hia mau een poa gaunz korte Dinja wiesen. 90 Prozent von aule Kjinja von 8 bat 16 Joa haben Pornografie jewatcht. Okay? And by the way, 75 Prozent von aule Kjinja, waut jebungen sent aun dit, junge Kjinja, de Elren jleewen daut nich, daut dee daut ever jeseenen haben. 75 Prozent von aule Kjinja, waut jebungen sent aun dit, de Elren jleewen, daut de Kjinja haben daut kjeenmol jeseenen. De gaunz jratste Grupp, ooda wua de gaunz mieeschte Kjinja Pornografie watchen doonen, es tweschen 12 bat 17 Joa. Nich Kjinja, von aule Menschen opp de Welt. Un wie hieren äwa un äwa un äwa soo waut von Elren, dee sajen: "Oh, mien Kjint es nu aul soo un soo oolt un es meist 18 un ekj woa em Moment froagen, aus dee met daut kjamfen deit." Dan best du, nu vejäf mie, wan ekj junt onmootich moak, oba dan best du lang to lot, om dän froagen. Wan dee 12 Joa es, dan best du goot mäajlich lang to lot, om daut ieeschte Mol doavon räden. Nu, ekj well nich bloos junt onmootich moaken, ekj well junt de Woarheit wiesen, oba waut ekj well haben, jie sellen moakjen, es, wäa dise Jugend sent. Wäa sent dise junge Menschen, waut jebungen sent met dit? Wäa sent dise junge Menschen, waut soo kjamfen ooda soo aunjejräpen woaren von Soton? Daut sent nich States äare Jugend, daut sent nich Mexiko äare Jugend, daut sent nich de Atheist äare Jugend, daut sent actually onse Jugend. Daut sent dee von onse Kjinja, waut bie ons toop aun Desch sitten aule Dach. Daut sent dee, waut en onse Kjoakjen sitten. Daut sent dee, waut en onse Schoolen sitten. Daut sent de Jugend, waut soo aunjejräpen woaren von Soton met dit Problem. Daut sent goot mäajlich de feine Jugend, daut sent goot mäajlich de Jugend, waut soo sitt, aus dee sent gaunz okay. Daut sent goot mäajlich de Jugend, waut kjeenmol waut sajen. Daut sent goot mäajlich de Jugend, waut wie niemols eene Idee hauden jehaut, daut dee opp dise jefäadliche Fenstren sauten. Oba dee kjamfen met dit. Nu, ekj well jieren haben, jie sellen Moot foten. Un wada, wie sent nich von dee, waut doa jleewen, hia haft nuscht met to doonen. Wie sent nich von dee, waut doa jleewen, daut dit bloos een Problem un daut es een Kjräft, waut derch ons Launt, derch onse Kjoakjen jeit un daut es hopninjsloos. Daut es nich. Un ekj wensch, jie hauden waut toom oppschriewen, ooda wan jie haben waut toom oppnämen, oba ekj wensch, jie wudden eene List voll Dinja väanämen, waut wie woaren doonen met dit Problem, wäajen wie sent Gott siene Kjinja, wie sent aun de Sied, horch mol häa. Wie sent aun de Sied, wua Soton sien Kopp aul lang vekjlunjt es. Derch daut Jesus es jestorwen, hee es oppjestonen vom Doot, ha wie dän Sieg en onse Henj. Bloos dan mott wie doaraun denkjen, daut daut brukt von onse Sied waut, om dise Veauntwuatunk nämen. Un daut gaunz ieeschte Dinkj, waut ekj well to junt sajen, waut wie doonen kjennen, es nich Angst haben. Please, please, please. Ekj hab daut meamol erfoaren, wan wie von soone dise Dinja vetalen, dan setten de Elren doa un meist de Jugend, waut daut horchen, dee sajen soo, na, dan es ons Läwen to lang. Wan wie dee sent, waut doa soo aunjejräpen woaren, dan, weet jie, wie sent uk krakjt dee, waut doa eene jratre Jeläajenheit haben toom läwen, een Läwen voll opp haben aus irjentwäa aundra opp dise Welt. Wan wie dit Thema ieescht hieren un de Woarheit hieren von dit, dan sent wie boolt bie doa, wua wie sajen, ekj woa nich mol proowen, wan Soton mie perseenlich ooda miene Kjinja aunjriepen deit, doa kaun ekj emol nich jäajen. Nich Angst haben. Doa haft nuscht jeendat von jistren no vondoag. Diene Kjinja sauten jistren opp een jefäadlichet Fensta un dee doonen vondoag. Bloos vondoag grulst du die goot mäajlich, wan du hast daut jehieet. Un rajcht jesajcht best du nu en eene goode Städ, wan du kaust doa waut met doonen. Daut es krakjt soo aus een Tumor em Kopp. Soo lang aus dee doa bennen wausen deit un wie daut nich weeten, dan es aules okay. Dan grulen wie ons nich mol. Oba wan wie mol emol weeten, daut dee doa es, dan grulen wie ons meist een bät, wan waut nu, nich? Oba dan jeit doa waut met to doonen. Un ekj well to junt sajen, nich junt oppräajen ooda grulen un sajen, daut, dit es nu daut Enj. Daut es krakjt daut Jäajendeel. Nu jeit doa waut met to doonen. Daut tweede Dinkj, waut ekj well haben, jie sellen please seenen aus Elren, es dit. Nich jleewen, daut du best ella aus diene Kjinja un du weetst bäta, waut dee doonen aus du. Ooda nich jleewen, daut du best ella aus diene Kjinja un du weetst bäta, woo Technology schauft aus dee weeten. Du hast kjeene Idee. Ekj weet, du best sea kluak, oba du hast kjeene Idee, waut diene Kjinja weeten von dise Welt. Un dit see wie äwa un äwa von Kjinja, met waut wie haundlen doonen un waut met dise Dinja äwa deel komen, daut dee haben soo väl Dinja jewatcht un soo väl Dinja jedonen un dee weeten, daut äare Elren sent daut nie nich enjeworden. Ekj säd to junt, daut 75 Prozent von aule Kjinja, waut en dit Jeboo sent, sea junge Kjinja, daut sent soone Kjinja, waut de Elren niemols jedocht haben, de Kjinja hauden soont jewatcht. Un ekj well to junt sajen, daut wan june Kjinja access haben to Internet, dan sent june Kjinja en eene Jefoa, daut dee doa bennen sent. Wan june Kjinja access haben to een Device, een Phone ooda een Tablet ooda een Computer, dan sent dee en eene Jefoa, daut dee doa bennen sent. Un woare doa nich sajen, no, onse Kjinja doonen nich soo, ooda onse Kjinja sent feine Kjinja. Wan june Kjinja access haben to dise Dinja, dan es et sea goot mäajlich, daut dee met dit kjamfen, waut du nich weetst. Un hia es, wuarom wie eenjemol nich jleewen, daut onse Kjinja soont doonen. Un de Doag, wua wie oppwaussen deeden, hab emol jedocht, waut daut wia, fa dee von junt, waut mien Elren un Elren sent, woo schwoa daut wia, wan du wust Pornography watchen ooda Pornography met no Hus brinjen ooda tus consuming, woo schwoa daut wia, daut diene Elren daut nich wudden enwoaren. Nu, väle Elren jäwen nuscht em Rom, oba wan du Elren hast, waut doa werkjlich wellen oppaussen, doa es kjeen Wajch, daut du daut kaust Dach fa Dach brucken, onen daut diene Elren wudden enwoaren. Ekj meen, ieescht must du een grooten Magazine brinjen un daut ieescht wua vestäakjen, waut doa basically onmäajlich wia, wan diene Elren kluak jenuach wieren. Ooda du must daut groote VHS heeten dee? Weet jie noch, daut wieren meist soo groot aus eene Bos, dise Tapes? Jo? Dee must du no Hus brinjen, dee ieescht wua vestäakjen. It's impossible, wan diene Mama fa die wauschen deed, ooda wua saust daut vestäakjen? Nu, wan du daut west, wada, wan de Elren wullen daut utfinjen. Ooda wan du daut wust watchen, du haudst kjeen Remote Control. Denkj jie noch, woo lud dise VCRs wieren un dee dreiden krakjt soo lud aus een Motor, wan du daut wust trigjdreien, daut dieed krakjt soo lang aus eene Drango fa een Tree, waut et trigjedreit wia. Un dan, wan du daut wust watchen un daut entlich mol schaufen deed, waut passieed, wan diene Mama wudd enne Stow nenkomen, ooda Papa wudd enne Stow nenkomen? Du haudst kjeen Remote Control, sonda haustich utmoaken. Un Mama doa nenkjikjen, du noch reed kjeemst, sonda utmoaken, du kaust nich to dee sajen, ekj deed hia een christlichet Movie watchen. Because Mama wist daut, wan dee well utfinjen, ooda Papa wist, wan dee daut well proowen, du motst an wiesen, waut du watchen deetst. Doa es kjeen Wajch, daut du daut kaust doonen. Okay? Un vondoag läw wie en eene Welt, wua wie jleewen, daut onse Kjinja, dee hab wie noch kjeenmol jecatcht met daut, un dee haben äare Phones, dee haben äare Tablets un aul dise Dinja, un wie haben dee noch kjeenmol jecatcht. Un wie paussen soo sea opp, daut dee nich dise Dinja doonen. Un onse wudden ons jecatcht haben, un wie woaren dee uk catchen, wan dee woaren daut watchen. Nä, dee woascht nich. Onse Welt es väl too fein enjerecht fa de junge Menschen, ooda fein saj ekj, oba väl too goot enjerecht en disen Wajch, daut du daut niemols woascht enwoaren, wan du nich woascht bäta utfinjen aus diene Elren ieescht emol deeden. Ekj meen, dee kjennen hia hucken un Millionen Videos watchen. Dee sent all available on de kjliene Device. Un dan, wan Mama un Papa komen kjikjen, waut dee doonen, dan brucken dee eemol swiping, dan doonen de Bibel läsen. Daut es aundasch. Un bloos wäajen daut du jleefst, daut diene Kjinja nich sent, dan du hast noch kjeenmol jecatcht, meent nich, daut dee nich sent daut doonen. Aul du sajchst, du hast veleicht dien Internet jeblockt, ooda du hast veleicht een Filter aun un ekj frei mie doatoo, oba wada, wan dien Kjint een Device haft, dan haft dee een Wajch toom daut watchen. Dee han Frind, dee han, lot mie bloos gaunz kort wiesen, doa sent een Bunch sent dit, oba dit es een App aun een Phone, un de Kjinja kjennen daut aun äa Phone nämen, un daut es een Calculator. Un dan kjennen dee Räakjnunk, äare Heimoabeit doonen, un du woascht daut niemols enwoaren, waut hia hinjen es, oba soo schwind aus du woascht daut rajchte Räakjnunk uträakjnen, dan woat daut oppgonen, un doa sent aul de Videos un de Bilda, waut dee kjennen downloaden. Un du aus een smarta, kluaka Voda ooda Mame, du woascht daut niemols seenen, daut daut waut aundret es. Daut es bloos een Calculator. Un soo schwind aus Mame un Papa komen kjikjen, dan deit dee Heimoabeit, dan deit dee bloos daut, waut dee bie de School saul doonen. Onen Internet, daut kaun dee downloaden. Doa sent eene Million Wäaj, daut diene Kjinja daut woaren doonen. Un wan du jleefst, daut dee doonen soo waut, wan du dee catchen deist, dan best du oajch. Dee kjennen Dinja doonen, waut du nich jleefst, dee woaren doonen. Nich jleewen, daut diene Kjinja sent okay, wan daut diene Kjinja sent. Denkj doaraun, daut diene Kjinja sent aunjejräpen von Soton. Denkj doaraun, daut diene Kjinja sent krakjt soo goot opp jefäaliche Fenstren aus aul de Kjinja, waut du jleefst wieren, dee waut een bät domma wieren aus diene Kjinja. Nich jleewen, diene Kjinja sent okay, bloos wäajen daut dee soo sea junk sent. Okay? Nich jleewen, daut diene Kjinja sent okay, wan du dee noch kjeenmol jecatcht hast. Nich jleewen, diene Kjinja sent okay, wan daut Mejalkjes sent. Daut es een groota Missvestentnis, waut wie vondoag haben. Wie jleewen, daut Junges sent aun dit jebungen. Oba wist jie daut, daut wan Mejalkjes aun dit jebungen sent, dee haben een sea, sea väl schwoaren Wajch, Elren daut to sennen, aus wan Junkjes sent? Because fa de Junges hab wie äwa dän jesajcht, daut de Junges, dee strugglen met soo, oba nich Mejalen. Eene von dree Kjinja, waut aun dit jebungen sent, sent Mejalkjes. Okay? Daut es nich mea bloos een Jungesproblem. Jleew nich, daut diene Kjinja sent okay, wan daut Mejalkjes sent. Hia wudd ekj jlikj een Deel too von to vetalen. Ekj hab nich Tiet. Ekj wudd väl äwa jlikj, daut jie kjennen Pastor Johnny komen ooda no mie ooda no irjentwäm. Oba doa sent soo väl Wäaj, woo du kaust een parental control aun june Kjinja Device aunmoaken. Wan dee groot jenuach sent, om een Device haben, dan moak doa waut aun. Un ekj weet, ekj sie biased. Ekj jlikj Apple dolla aus aundre Dinja, bloos wäajen daut es bäta, weetst du. Oba Apple haft een sea, sea gooden Wajch toom june Kjinja tracking. Un nich bloos tracking, oba dee kaust krakjt halpen, waut dee kjennen, waut dee nich seenen. Un daut es sea safe, daut es een sea gooden Wajch, un some von de niee Updates, waut dee haben jedonen. Un daut du kaust dien Kjinja Device unja dien Device ensignen. Un dan kaust du krakjt tracking, waut dee doonen, un du kaust dee rajcht sajen, woo väl Tiet dee kjennen dit doonen, jant doonen. Daut es een sea feinet Dinkj. Ekj weet, Android haft uk some von de Dinja, daut es nich gaunz soo safe ooda nich gaunz soo secha, woo daut schauft. Un du kaust uk met Android, kaust du uk diene Kjinja Computer tracking, doa sent feine Apps, daut diene Kjinja daut nich enwoaren. Un hia es wuarom, nich wäajen du west diene Kjinja beluaren, waut dee doonen. Oba dit es wuarom. Wan du jleefst, daut diene Kjinja nich sent doonen, wäajen du dee jefroacht hast, dan best du wiet oajch. Du kaust een sea feinet Kjint oppjetrocken haben. Un wan dee jrata woat un du dän een Dach froagen deist, aus dee met Porn strugglen deit, un dee nä sajcht, dan hupst nich fuaz un jleew dän daut. Because doa es kjeen Dinkj schwanda, von junge Jungen, junge Mejal to stonen, aus de Daddy un Mama sajen: "Kjikj mol, ekj struggle met dit." Un wie seenen daut äwa un äwa un äwa, wan wie met junge Menschen haundlen doonen, daut dee wudden dan komen to ons sajen: "Hey, wie haben noch niemols irjentwäm dit jesajcht. Ekj hab soo lang met dit jestruggelt. Un ekj weet, ekj hab feine Elren. Ekj weet, dee wellen daut Baste fa mie, oba ekj woag dee daut nich to sajen." Un wan wie froagen: "Hast du mol jefroacht, aul foaken? Oba ekj velia daut, because ekj woag mie daut nich to sajen." Daut es wichtich, daut jie daut doonen. Un wada, veleicht, dee waut jie online horchen, veleicht kjenn wie doonen een Link no, daut jie some von dise Programs kjennen kjrieen, ooda some von dise Apps kjrieen, om june Kjinja halpen met daut. De Uasoak, wuarom ekj daut saj, wan june Kjinja kjennen catchen met some von de Dinja, dan kjenn jie dee veauntwuatlich hoolen, wan dee nich de Woarheit sajen. Daut näakjste Dinkj es dit. dee halpen frie to woaren. Jie wellen nich bloos catchen, jie wellen nich bloos weeten, waut dee doonen, jie wellen halpen frie to woaren. Daut es sea wichtich, daut jie daut seenen. Un hia well ekj junt aus Elren waut Perseenlichet metdeelen. Wan june Kjinja junt ever, ever, ever sajen, daut dee met dit strugglen, dan riet nich june Mul op un saj: "Soont deist du, nie nich jedocht, daut du", daut es daut latste Mol, waut dien Kjint woat to die vetalen. Daut es daut latste Mol, waut dien Kjint woat to die sajen, met waut dee strugglen deit. Siet jnädich, siet op, horcht. Mau wan et Dinja sent, waut du nie nich jedocht hast, daut diene Kjinja deeden. Un lot june Kjinja en de Programs foaren, wua met soont dit jeschauft woat. Lot dee en de Camps foaren. Väl mol opp soon Camp, wua dee Bonfires han. Un en de vegongene Joaren sent soo väl Kjinja frie jeworden, wiels dee han doa entlich mol metjedeelt, dee han sikj daut jewoacht. Un dan han dee Accountability Partners, waut dee von doa jeholpen han. Un soo väl goode Testimonies, waut doa rutkomen. Daut es eene sea goode Webpage, waut ekj junt aus Elren well jäwen. Dee heet triplexchurch.com. Un daut es eene sea goode Webpage, wua daut es väl Resources aun. Daut es vetruensvolle Resource, wua du kaust aus Elren, wan du selfst aunjebungen best, ooda wan du west diene Kjinja halpen, ooda Kjinja selfst, wua dee kjennen von dit frie woaren. Oba please halp june Kjinja frie woaren. Un doatoo well ekj noch dit sajen, sea wichtich. Dän Kaumf, waut june Kjinja derchgonen met Pornografie, es nich bloos een Pornografie-Kaumf. Daut es een jeistlicha Kaumf, wua Soton doahinja es. Un daut meent, du woascht met dien Kjint toop gonen, du woascht met am bäden, du woascht met am fausten, du woascht met am jeistlich met dien Kjint toop kjamfen. Okay? Daut näakjste Dinkj es, un wan ekj een kunn huach irjentwua noschriewen, es dit. Wan diene Kjinja jrata woaren, dan woascht du aus een Papa, du aus eene Mama motten lieren een Frint woaren to dee, soo daut dee die actually well vetalen, waut dee struggelt. Met onse baste Frind, wua wie ons schlieslich de Dinja mettodeelen, met waut wie kjamfen. Un woo fein, wan de Elren kjennen Frind woaren. Eent von de jratste Weedoag, waut miene Fru un ekj han derchjegonen met Jugend, es wan dee hia loos wellen von some von dise Dinja un dee kjennen sikj nich jewäaren, no Mama un Papa to gonen. Daut deit sea wee. Un wan dee dan sajen, daut, ekj weet, Mama woat nich horchen, ekj weet, Papa woat doll sennen. Un dee wellen oba soo hia doavon loos, siet een Frint to june Kjinja. Daut meent, wan wie no äa Hoat komen, wan wie connecten. Un hia es wuarom, du kaust aule restrictions aun äare Phones nämen, du kaust aules utfinjen, waut dee doonen, du kaust aules weeten, waut dee jedonen han. Oba wan du nich woascht een Frint sennen to dee, dan woascht du nich halpen. Wan du nich woascht no äa Hoat komen, connecten met dee, daut woat schwoa sennen. Un hia es waut ekj wudd jleichen doatoo to sajen. Wan du west een Frint sennen met diene Kjinja, met diene Teens, dan woascht du motten irjentwaut doonen, waut dee jleichen. Krakjt daut, woo stupid daut sitt von die aus een Papa, du best aul ella un du deist nich mea soone Dinja aus dee doonen. Oba hia es de Idee, waut wie eenjemol han oppjefot. Wie jleewen daut, toom met onse Kjinja Frint sennen, wua wie dee emma opp de Stapen oppnämen ooda emma met ons han un dee woaren emma de Dinja doonen, waut wie dee wellen moaken doonen. Oba wanea es daut latste Mol, wua du met diene Teenager hast daut jedonen, waut dee wellen doonen? Na, oba dee jleicht bloos aul dise Asche, na jo, dee Dinja, daut meen ekj. Dee Dinja doonen, waut dien Kjint well doonen. Wia daut von Gott dan, daut dee dän Himmel veleeten, dee wort soo aus wie aus Menschen? Wia daut dan, daut Gott en onse Schoo enstaupt un dee wort soo aus wie, dee wort Mensch, toom met ons toop sennen? Wiels daut deed, wan dee wull met ons metfeelen, dee wull doa sennen, wua wie wieren, ea wie kunnen met dän metkomen, wua dee es. Un wan du west dien Kjint halpen, dan woascht du aus Voda some onschulje Dinja motten doonen, du aus Mama some kjinjaje Dinja motten doonen met dien Mejal toop, ea dee woat sikj opmoaken. Nu, dit es butajeweenlich fa Junkjes wichtich. Wan du dien Mejal met fa Unkas nemst, du kaust stundenlang äwa dän Desch sitten un vetalen, un dee woat vetalen. Daut es woo Gott Mejalkjes jemoakt haft. Oba fa Junges, väle Junges woaren sikj niemols opmoaken, waut du ieescht woascht waut met dän toop doonen, waut dee jleicht to doonen. Wan du eene Activity woascht met dän doonen, waut dee actually jleicht to doonen, dan woaren dee aunfangen vetalen un vetalen un vetalen. Du motst dän sien Frint woaren. Daut näakjste, waut ekj gaunz kort well sajen, es, doo doa waut met. Please, please, please. Wan jie dit von doa horchen, dan nich bloos denkjen, miene Kjinja sent okay un dee woaren okay sennen. Doo doa waut met. Ekj jleew, ekj hab noch niemols en mien Läwen von een Thema jerät. Un ekj hab to hundade Teenagers to opp eemol vetalt, wua doa soo väl sent no mie jekomen un jesajcht, daut ekj woag mie nich von dit to vetalen. Un ekj hab groote Gruppen voll Teens vetalt un dee komen dan no mie, waut von christliche Kjoakjen sent, un komen dee bloos häden un sajen, daut ekj struggle met dit un ekj vetal an daut. Oba krakjt soo goot von Elren. Ekj jleew, ekj hab niemols von een Thema vetalt, wua doa soo väl Elren sent jekomen, Joaren un Joaren lota, 10 un 15 Joaren lota, wua ekj ha irjentwua enne Kjoakj von dit vetalt, dan kjrieech ekj noch emol E-Mails ooda Menschen bejäajnen mie irjentwua perseenlich, waut ekj nich mol kjan, un sajen: "Denkj die, daut du doa un doa mol von soont rätst?" Wiels wie haben daut fa een Lifestyle en ons Hus jemoakt, daut wie woaren von dise Dinja vetalen. Un daut jeft mie soo väl Moot, wan wie von dit Dinkj nich woaren, wan wie aun dit Dinkj nich woaren schaufen, dan kjenn wie nich daut doonen, waut wie sellen doonen met onse Kjinja ooda met onse Teenagers un daut, waut Jesus well doonen, daut dee waut Läwen jäwen un Läwen voll opp haben un dee halpen von dise Läajes loskomen von Soton. Un dan well ekj daut latste bloos to junt sajen, daut wie haben, woa ekj saj junt daut, oba hoolt daut en Denkj, wie haben de jratste Hopninj, waut et jeft en de Welt. Daut es nuscht toom jaumren äwa junt ooda june Kjinja ooda äwa junt aus Teenagers, daut es nuscht toom jaumren, wiels jie haben eene Hopninj, waut kjeena aundra unja dise Sonn haft. Wie haben een Varsch en Johanes 4, Varsch 4, ooda 1. Johanes 4, Varsch 4. Un daut sajcht, dee, waut en ons läft, ooda waut en junt läft, dee es jrata aus dee, waut en de Welt läft. Dän Jeist, waut wie jekjräajen haben, es een Jeist, waut doa lang jewonnen haft. Okay? De Uasoak, wuarom wie soo väl mol vespälen, es bloos, wan wie loten daut. Wie loten ons veläajen von Soton, daut dee haft jewonnen. Un soo, dit Kjräft, waut de Welt jleeft, dee haft nuscht met to doonen. Dit Kjräft, waut de Welt jleeft, daut es kjeene Hopninj fa, un dee weet nich, woo doamet omtogonen. Wie weeten sea goot. Wie weeten sea goot. Näm daut aun, daut et soo daut es. Näm daut aun, daut diene Kjinja opp jefäaliche Fenstren setten, wiels daut sent Kjinja, daut sent Jugent. Näm daut aun, daut du woascht motten een Frint woaren to dien Kjint, krakjt nu waut die daut kosten deit. Un näm daut aun, daut du woascht met dien Kjint toop disen jeistlichen Battle kjamfen, connected to their heart. Lot ons bäden. Ekj dank die, Jesus, fa vondoag hia met ons toop sennen. Ekj dank die fa waut du deist, wäa du best. Un wie danken die, daut du ons leewen deist. Dank die, daut du ons un onse Kjinja dolla schatst aus irjent waut aundret opp dise Welt. Daut es wuarom du dien Läwen fa ons jeefst un daut es wuarom du Sieg schaufen deetst fa ons aul un verut. Ekj bäd, daut du ons woascht halpen, de Woarheit von dien Wuat to jleewen un some von de Dinja, wua onse Kjinja sikj bennen befinjen, daut du ons woascht halpen, dee auntonämen. Un dan, daut wie nich woaren stell setten un jleewen, daut woat aul aules passieren ooda aundre woaren sikj doarom kjemmren. Halp ons, daut wie woaren derch diene Jnod, derch diene Leew, de Krauft, waut wie derch dän Heiljen Jeist haben, gonen un onse Kjinja halpen. Un wie danken die nu aul un verut fa de Testimonies un de Säajnunk, waut doa woaren rutkomen, wiels du hast onse Kjinja Läwen voll oppjejäft, soo aus du daut jeplont hast. Un wie danken die fa waut du woascht doonen, en Jesus sienen Nomen. Amen. Ons jeft daut eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Wie wenschen, du wurscht jesäajent woaren. Un wan du irjent Froagen hast, dan foon ons no dit Numma ooda schriew ons aun WhatsApp. Wie sent hia un reed toom halpen. Un wan du wurscht jleichen onse Bootschoften emma aule Wäakj aun WhatsApp to kjrieen, dan scan disen Code met dien Phone. Un hey, wie wudden ons uk sea freien, wan du wurscht disen Subscribe-Knoop drekjen, soo daut kaust du ea enwoaren, wanea onse Bootschoften von YouTube nokomen un aundre Menschen wiet un breet kjennen jesäajent woaren met Gott sien Wuat. Mucht Gott die säajnen.